Proyek pembangunan Jumbatan HKSN tahap pertama nang telah dilaksanakan sejak tahun 2020 lalu sudah merampungkan hampir sebagian jumbatan di wilayah bagian Banjarmasin Utara. Sedangkan ke arah wilayah Banjarmasin Barat akan dikerjakan tahun 2021 ini karena lokasi jumbatan persis berada di samping situs cagar budaya makam Sultan Suriansyah. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Proyek pembangunan Jumbatan HKSN tahap pertama telah dilaksanakan sejak tahun 2020 lalu. Sudah merampungkan hampir sebagian jembatan di wilayah bagian Banjarmasin Utara. Sedangkan ke arah wilayah Banjarmasin Barat akan dikerjakan tahun 2021 ini, karena lokasi jembatan persis berada di samping situs cagar budaya makam Sultan Suriansyah. Kedua sisi pengerjaan Jumbatan HKSN pun kembali untuk dilakukan dalam waktu dekat. Untuk pengerjaan sisi jumbatan nang berada di kawasan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat akan selesai pada 23 Desember 2021. Sedangkan pembangunan jembatan di sisi Kuin Selatan nang sebelumnya sempat tertahan diperkirakan selesai pada 27 Desember 2021. Demikian dipadahakan Kabid Jumbatan Dinas PUPR Banjarmasin, Thomas Sigit, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Rabu 13 Oktober 2021. Menurut Thomas Sigit, pengerjaan sisi penghubungan jumbatan nang berada di kawasan Kecamatan Banjarmasin Barat sudah mencapai 40%. Sedangkan untuk progres pembangunan jumbatan nang berada di sisi Kecamatan Banjarmasin Utara memasuki tahap persiapan pembangunan penghubungan dengan jembatan utama. Thomas Sigit menegaskan, wayah ini mulai dilakukan pemindahan tiang-tiang listrik wan kabel telepon nang berada di lokasi pengerjaan proyek, agar proses pengerjaan pemasangan tiang pancang dengan panjang 45 meter untuk penyambung jumbatan utama nang telah dibangun pada 2020 lalu kada terganggu. Kedua paket pekerjaan tadi sudah berjalan di lapangan, di mana paket pekerjaan dengan lokasi di sisi Kuin Cerucuk, di Kelurahan Kuin Cerucuk, di Jalan Kuin Selatan itu masih on the track. Artinya progres pekerjaannya masih sesuai dengan schedule yang disusun. Meskipun mungkin orang secara awam melihat seperti tidak ada pergerakan, tetapi kalau kita lihat detailnya ke dalam, itu sebenarnya progresnya sekarang itu sudah 40 persenan. Seperti itu. Sedangkan untuk yang kontrak yang di sisi utara, di sisi Kuin Utara, itu sedang memasuki tahap persiapan untuk memulai pekerjaan utama, di mana persiapannya itu adalah kita memindahkan tiang listrik dan kabel-kabel telepon yang ada di lokasi pekerjaan, karena itu jelas mengganggu pelaksanaan pekerjaan pemancangan.